নিচে রাখ, নিচে রাখ, রুলি। উল্টা দিব তো। জামা দিয়ে দে, জামা দিয়ে আমার ভিতরে। ডাইন দিকে না বিজেপি? গরম না? জল আছে না? এবার কর নিলে। না, না, এটা আগুন আছে। Stop, stop. Tamo kha? Tini o chwng ayang Rambabuni Khumulwngni program ni haimani, program ni haiwi 3ta o ah jagani. Hwnkhe o Lori Bazar gana o kaisa bridge o chwng aro chaito swtwinani bathangmani boron jani achomsa phaiwi char jona rok khoroksa rok chini chwngno romwi hwnkhe ani cycle rok ni chabi nai khibika. Hwnkhe o bwrwi ni khe to mobile nai khika ta bongni yagono. Hwnkhe ani ang saka borokno chwngno phiyok di, ano bui tongo haino cycle ni, ani cycle narwk di, mobile narwk di hinwi saka ang do. Hwnkhe borok gosiya, ehe, omo hai wng glak hinwi sao. Tangwi norok omo hai phai hinwi tei bubu ano da dagarwi. Hwnkhe norok tamo khaina naikha? Ano bubuwi mane bwtharnani se sao, borok ta hunu hunu se salaio. Bwtharwi hwnkhe o bwrwino biyang jani twlang soper laiwi borok. Omtwi hai cha, hwnkhe o bwrwino soper tamjani khainai rokni sao. Hwnkhe ang bo kirima hai wng thangkha, hwnkhe ang bo kunu khaimaliya, borok bong dolno step nahana nai tongo. Hwnkhe ang bo ayang khe phatsa khe kharwi thangkha, bono yakarwi kunu ma thangkha, kunu upai kwrwi khe obo, mane ang thai ang omo kunu banchiya abo, hwnkhe ang thangkhe kisa safety wngwi kisa gap gana bwla abo, mane ah jaga bai, hwnkhe ang aro thangwi, mane oko sorok gana o huijagwi tongkha, borok bike bai phaio tei se phirogwi naiphaikha ano, hwnkhe nukliya, hwnkhe tei se phirok thangkha, hwnkhe ang ayang twi lama suja thana muchungliya, ayang twi kasui tongmani se mankha ang. Hwnkhe ayang kheto twi khe, ayang twi kheto twi thangkha ta ang. Hwnkhe kheto twi thangwi chini borok bai malaikha aro. Sat jona hai rok wngno. Hwnkhe bono saka ano kisa help khaigidi, ang kisa rokojak, mane khaklop sajak ani ekdom a somoyo bokhorok sajak. Hwnkhe borok phone khaiwi ayangni committee ni borokno twi phaikha ta, hwnkhe tubui nahai haikha ta, hwnkhe nahai pore borok kharwi thangkha, hwnkhe aroni kaiji para Muslim ni borokno oko je sikla tongnai rokno twi haibai jini saka Muslim rokno, hwnkhe Muslim rok sikla rok phaibaikha, hwnkhe omo da omo da swngmani omo ya baksa hwnkhe masa manjakha, hwnkhe manjagwi bo gosika, hwnkhe bo bini dolni mung bo saka tin jona, o bini dol o khe kharwi thangkha tabuk, hwnkhe bo khe manjakha. Mung tamo sa? Samni ani de. A manjaknaini mung? A manjaknaini mung le saimaliya. Nini logi tei khoroksa bwrwino kunu khaikha? Bono khe rompre sompre khai tamjani rok khlai laikha. Ang bo aphuru kwrwi tokhe bini mobile bongni yago najak ta borok. Mobile nai twlang thangkha borok. Hwnkhe tei bono haino tamjani rok khlaio. Aro tihasar khainai bo tongo khoroksa. A tini manjakha bo khe. Chwngno borok kok chabwi tonglaio, oro bwtharwi jwranya o main road o twlangwi aro cycle accident wngkha hinwi sarwna naio o Muslim rok ta. Hingke nwng kunu mote khe bachikha ta na? Ang kunu mote khe jodi yokya hingke chwng aro kunu mane yokya chwng bwswk bwthajak chini ah jaga o. Borok tep nung, borok tep nahana nai tongo bungni parani borokno. Hingke ang bo kunu khaimaliya saichung borok kwbangma wngwi tongkha. Tep se call khai tongo, call khaidi hinwi. Nini mung tei nini mung, je logi, nini logi tongmung sadi. Ani mung khe Akash Debbarma, hingke ani friend ni mung khe Salma Debbarma. Nini para? Ani para khe ADC Horinath Sordar Para. Nini logi ni? Nini khe Boro Kathal. Bwswk boyos wngkha nini? Ani khe 20 year, o bwrwi ni khe 19 year. Thik ase.